Well, e idea ta ta caba. Diz, mi ta tin aña ta pensa di haci e fundacion Boy Mi Number, un charity foundation cu ta duna pa pueblo. Pero net awor mi kier sa cu nos a cay den pandemia na 2020, dus nos mester a warda te aña pasa pa echt pone riba papel, saca KVK number cu tur e cosnan. Y awor cu nos ta start going, m'a start going cu un fishing tournament y awor cu ma aña habri m'a papia cu hendenan di Mizuno, cu e material, e ekipo cu ami ta usa ora mi ta den big leagues y nan ta wele pa yuda nos cu material. Dus nan a pone basta caha y manda nan Aruba pa mi. Fondo no ta co, ta compania pa papia cu nan, pa nan e fondo no ta grandi. Na gewoon pone mi ki mas o menos mi kier, m'a bisa nan pa cuminsamento mi kier duna glove ke cone, dus nan a manda basta glove, basta cap, basta de tur co. Y danki na Milton, Milton cu Jean Kinsel m'a approach nan y nan conoce tur e coach nan bon na Aruba y m'a bisa mi kier duna mucha nan di necesidad prome. Ora e resto cu keda nos ta parti e liganan. Nos ta weekend, weekend no ta bon pasobra weekend no ta hunga of train, dus nos ta haya mucha nan, mi no por ta wak mi tras kinan nan a yega den truck, dus nos ta cuminsa pariba, nos ta cuminsa na San Nicolas bia abao, ke bini nos cuminsa na Fatty Esso Heights prome, awor nos ta na Brazil, despues nos caba kinan nos bisa nos ta tuma un break, despues nos ta bay na Rockets cu Ohio y mañan djadomingo nos lo ta na Noord cu Taquilander. Well, bo mester nos a pasa tur pandemia y con e ta bon conoci na Aruba cu hopi mama cu tata por ta no tin trabao of nan ta riba subsidio ta cay nan duro pa paga tur cos. Por ta e mucha tin un glove bieu y no tin cos dus e muchanan a bin na remarke prome pa haya un glove anto despues e otro muchanan cu si cu nan mama si por aporta algo pa nan pero toch por ta nan chance haya algo tambe pero e cos principal ta pa e muchanan cu tin mas necesidad. Al final bo tin No so hopi tin mi tin Carmichael cu ta mi vice presidente di fundacion bo tin Milton Cruz mi tin Shen Kinsella cu Gene King Foundation. Calvin Maduro tambe ta dun parti den dje. Anto bo mester Jan Putz ta yuda, bo tin Farah Bucau ta yuda ku prensa, tur hende Fast eigenlijk a ègt yuda mi, señor Helder di Fast a ègt un sponsor behind nos, anto el a habri su su kurason pa ègt pa e muchanan, dus mi ta ègt gradisi e tambe. Tren, nos a tren, nos ta tren djaranson, ya djasabra tambe y djaluna. Well, mi ta hopi contento cu nan a bin cu hopi ayudo, glove, bat. En berdad e muchanan mester di esakinan. Y ta bon pa nan coopera cu e muchanan, no solamente cu e team na Brazil, sino cu otro team tambe. Nos a, ya, nos tin cuatro dia ta traina nan caba. Nan ta bayendo poco poco, pasobra nan ta mucha di cinco cu shete y ocho aña. Ta un tiki dificil, pero nos ta logrando cu nan. Y ban bisa, e ta bayendo, e ta bayendo, ta bayendo cu nan.